O le launga le swafa mamalu o le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ua maule matua mo tātou ma le tusi ni tātou fai tawina, Yeremia lona mta upo lo se fulu, filifili ale fai upo e vano. E fai matua o tito e fai tawina. A wā a o tautala atu o o alanga. O o vala au o le sa wā ma le whaatafunanga. A wā wā vea le a fionga le ali. Ma me whaaluma luma ina ia. Ma tau e mua ia so uma. O le autua le neita e au e tusa ma le whaasinonga le tusi whaitau waso ua whautala ina. Perifeta Tangi Valley. Perifeta Tangi Valley. Weeping Prophet. O le tangi tu lou, o le tangata, po le tutulu. O le ata o le fianga o na languna. Ma le mafau no se mea o lo mafiti ai. Tele mafuanga e alai o na tangi li tangata. Ai ua wha mawina e mafu o na tangi. O no le a fianga uo o iai le mafau ma le tino. Ma ua le mawhai e tangata o na ia whaato ilaloina ia mafitianga. A tonu e le mawhai o na ngangana mai. A ua lava aloi mata e whai mana ngangana. O nei mafitianga e mawhai o na papai le loto. Ma mafua ai o na tangi ma ua ave ai loi mata. Ma tali le whaafita auli o tūlai mai. O niso taimi e le ngangana. Ai ua lava loi mata e whamatalaina leo o tio le loto ma le mafau. O le ua afia. E ai le taimi o le ola e te tau ai o na tātou tangi. O le tangi o le awala e au mai ai fafo le mafitianga. E ave ese ai le loto vai ma le pala ai. E au mai ai le tofi malie. Awa e o lava ia Yesu. E mai tuspa ia na tangi. Na tangi ina ua ia va ai lona nuu o Yerusalema. E whapenale ngā luenga wha perfeta le atua. O le ngā luenga ia awhia ai langona o lana au whai ngā luenga. O whaafita auli e le ngata ina awhia ai langona. Ai o nisi o taimi e papai lava i le tino le sawaina. Whapenale tala ia Yeremia. O Yeremia o le perfeta le atua o mulima wina. Sanga lua i tutonu o yuta. Na wala awina e le atua ai tutonu o le manava o rona tina. Mai whaase furu tau sanga. O wholofola ina Yeremia le fina ngalo o le atua i ona tangata. O lana whi au tau mori lava. O le wala aule i tangata ina ia salamo mai o lato wala leanga uma. E le ngata i leo lana whi au e ala i le whaato i lalo ino tapu a inga whaapau. I totonu o yuta. Sa whaatau o fo i Yeremia leo la whaalea ngango tangata. Ma le whai o le anga tala whia ngai. Ai whaatotua nai i le muli tai i taita inga maua onga whaale tapu a inga. Peo nā tangia i le vaitau o le tupu o Joakim. Whaamawina Yeremia lo na mta upo e fitu o le whai upu mua e whaangata mai se furu ma le lima. Na whaalia aia Yeremia ia Israelu le tāua i whaatuatua i le atua. Ai leo le whaatuatua i le malu tapua i peo no lātou manatu ai. Ma e whaatafuna ina i le atua le malu. Pe a lātou le salamo ma le liu ese mai o lātou wala le anga uma. Ma e whaapea fo ila na whi autau mori. Ile mta upo lua se furu peo na tātou whaitawina. Na ia valawin, na ia valo ia ina ai le whaatafu na ino o yuta. E papelonia o no le ola o tangata i le angasala. Ua le ngata i lea. Ai o le tala i ina e perfecta o le malu o valo anga se i tangata o le nuu o le atua. O le alali o le tamawhai o Yeremia e whailoa atu le mea muni. E tusa ma le maalaia o le ao o ia i lātou. Le ala fo ilea o le valo ia e Yeremia o le ingoa fau o Pasura. Le matai siri o le fale o le atua. Pe mai ua faa ingoa ina o ia e le alii ia makuru misi a pipa. O lona winga. Te whaia oe ma matau ia te oe. A toa mau.
Mafua mai ona ole fai o valo anga pepelo I tangata. Ma ua talitonu e lava tangata wha pēa mana ua. O le whaelo ina fo I o le fina ngalo le ali, ma le wha atafu na ino o yuta. Na vea maala na tau e mua ai, ma wha aluma ina ai Yeremia. Na vea maala na lama ai, ma sa ili tangata I se awala, e fasi o ti ai Yeremia. Awa na o lava, ilo na uso a osi taulanga I a pasura. Na ia taia, ma sawa ina Yeremia, ma tu ina o ia, ila au wha mau sa le whaitoto au pito ilunga o peni amina. E lata ane I le fale o le ali. O le ala leo le tangi o le profeta. O le tangi o le tangata ua tu lafua ina. O le tangi o le tangata ua tu lafua ina. E ona lama tangata. E le ngata mai ona tangata. A ua tu lafua ina. E ona uso I le ngaruenga wha o si taulanga. Wa la tau tu lafua I fo I a te ia. Tangi awa ele itaia ina o ia e tangata lau tele. Aina taia masawa ina o ia. E ila tau o lo au auna I le atua e tasi. O lo o ia au auna fo iai. Tangi o nole o tia. Sa manatu Yeremia o le folofola ina o le ami o tonu. Ma le fina ngalo o le atua. E alofangia ai o ia e tangata o lo nanu. Peitai. O avea lea maala ua sawa ina. Ma wha aluma ina ai o ia. Tangi o na ole alofa ia yuta. O na lo lato le langona. Tangi o na ole alofa ia pasura le matai sidi. Ilona tutuli le fina ngalo moni o le atua. Wa ia wha iloa inatu. Wa wasili ia ta ia le whai o valo anga e wha se se e tangata. Ina ia munmuli atu pea tangata ia ta ia. Tangi ona ole nuu ua tu lata I le vanu o le ato le oti. Peitai ua lato le iloa. Le toa saa ua la lata mai. Peitai ua le iloa e ilantou. E ua wala awina I lona suafa. Alfa manatu le tala le leile nei tai au. Talitonu o le folofolaina o le finangalo moni o le atua ele o se ngaluenga whaingofie. O le avea maawe fe au o le tala le leile. O se ngaluenga e whea ngai pēa ma whaafita hauri. Awa e yeitaimi e te ena ai e lou lava nu. Mau lava tangata lau mau e winga ia Yesu Keriso. E yei le taimi e te ena ai e lou lava ainga. O lou to olua ma lau whana. Le tala le lei e winga ia Yesu Keriso o lo eta mawhai e mori mori atu. E o lava ia wo I le tala le lei. E ai le taimi e whaase ai manatu. Ese ai langona. Ma le tali ai na ai le ami o tonu a le alii. O lo e tau mawhai e whailo atu. E ai taimi e whaasala ina ai e o lava tangata o e lava. I to tonu o le tala le lei. Ma tu uina oe la au wha mau. Ma wha tau uina oe se ia I loa le lalolangi uma. O le ala lea. O le tāua, o le tangi le atua, o le tāua, o le tangi le atua I so se tangi. O le ala lea o le tāua, o le tangi atu lo se taulanga I le atua, mo lana so soani ia sa uma. A wā o le mana o le anganga pa ia o le atua, na te wha ato toa ina lo tātou manos. Mo le maua fionga a le alii, e mai, tātou tele o tau matangata, au whai pule, mali sili o le pōriuri. E leo se mea leanga le tangi atu o le profeta I le atua. E leo se mea leanga le tangi atu o leo se taulanga I le atua. E leo se mea leanga le tangi atu o le tangata kerisiano I le atua. E leo se mea wha leo ngaina fo I lo tātou sa ili atu I lo tātou tama. Awa, wana oia tātou te mawai le fesoa soani sili. I taimi o whaingata. Vitala Yesu. Ma tai o sfun maltasi lo no fai upe lua sfun malbalo. Fai mai. Ia o tau o mai atia. O tau uma o eti ngā ina mafatia I apem. O au foi e malo lo ai o tau. O le ala leo le afio mai o Yesu. Afio mai mo tangata ang sala. Ina ia wha mangalo ina.
A fio mai mo ila tau o lo mana o mia na sosoani. Ina ia awane i tuuna i tātou pei o e ua mātuoti. Aia vealo na maliu malona toe tū manu mālo mai. E whai mamana. E whai mawha moe moe. Ina ia tātou tari tonu pea. O lo ia whaatasi mai ia i tātou e le au noa. Ono Iesu. Amen. O le a tātou pese atu i le atua, i le pese se lau tolu sifuru mai wha. Se lau tolu sifuru mai wha, pese tātou te pese atu. Galo.